Regarde ce monde que tu aperçois qui te contourne et tourne autour de toi. Compte les contes qu'on te raconte pour que la roue tourne, trouve et remonte. Les sourires figés, glacés dans l'imagerie photoshopée, stagnante et insignifiante, piégée et abstrait. La mimique satisfaite, crispée de profonde détresse, comme le chien qui est content qu'on lui torde le cou avec une laisse. Tu bouillonnes, ressasses tes histoires, prends tout en attaque, la colère grandit, la rage s'enhardit, le cri te tacle, ta vision se brouille, tu fantasmes, tu ensevelis, tu rates, puis vient un jour où tout débordant d'amertume, tu craques. Et pourtant, derrière ce goût amer, cette mer porteuse de souffrances que tu énumères, le temps passe et passe l'attente à de futurs intermédiaires. La solitude n'est pas un fardeau, mais une partenaire. Cette merveilleuse caverne isolée, une fois comprise, te donnera quelques trophées par surprise. Et une fois que tu seras accablé, surmené, surjoué, sans mise, elle te permettra, sans grand effort, en l'acceptant, de lâcher prise. Tes émotions sont les affres de la vie car elles sont sauvages. Tu les fuis sans les comprendre et essaies de les contrôler, de rester sage, alors qu'en introspectant ton esprit, tout se remue-ménage, tu y trouves un sens, une cohérence à toutes ces offres qui ne ressemblent qu'à des mirages. La solitude est une leçon, un gourou et un bourreau, le plus grand apprentissage, pour celui qui veut enfin se libérer, se dévoiler et révéler son vrai visage. Et ce n'est qu'une fois reposé, le calme retrouvé, dans le silence assoupissant et lourd de sens d'une nuit, lorsque les réflexions te révèlent quelques vérités accablantes, que tu te rends compte que la solitude peut être une amante aimante.